Pilihan community hong full petani makhluk atau kamata tuai poma mai fiafini. Kamata he ono totonu kakoe whamanato pekat motolu o mawhana ai kau hoster poni e main meal e ua e main course e ua o e whiafkoinu.
Te tau ka mata aki mo whanonoko e te pire mua. Ka taka whamanamore, ka taim pe koia te uia ka hahi noa ke ka taka mai mua ki he te pire I ouna. Ko meleane wailea hitila. Meleane wailea hitila. Ka taki mai meleane. Just a special announcement, a vehicle that needs to be moved from its current parking, please take note, the number plate is CC84SN. CC84SN. Would you please remove your vehicle if this belongs to you? Tau hoka kia tau whanofnofo e te pire o ngā. Ka taki whamore mole, whai whekao tanki nā lolohea. Whai whekao tanki nā lolohea.
Vai ficar o pensamento lá?
te tau hoko taipē, ki ono taitari lelei, ai te whine kune haana ai aho koia me kātoanga koia o tāwhahoko I he whiawhini. Me leane Vailea Junior, aia whawhiao mai ki ai, hono tōna aie, Alpha Vailea Junior, te hina, Vika, pia motua ane Sione Vailea. Ka tak mo paspasi mai me leane Vailea Junior. I humbly acknowledge the presence of the Almighty God, the omnipotent, omnipresent, and omniscient. I want to acknowledge the traditional custodians of the land in which we gather today and pay my respects to the Darug people, to their elders, past and emerging. I acknowledge the former president of the Tonga Mission of the Seventh-day Adventist Church, Pastor Manu Latu, and members of the clergy. A special acknowledgement
of the aunt of the birthday girl, her father's eldest sister, Meleane Vailea Higila, who in our Tongan tradition holds the highest ranks of such an occasion. Last but not the least, I want to give honor to the young lady that has brought us all together this evening to celebrate her 16th birthday. It is my pleasure to be your mistress of ceremony for this evening's program. I hope that tonight's program will be a happy event for all of us to enjoy. With no further ado, I'd like to call upon Pastor Tankina Lolohea for the opening event, the dedication prayer, and Thanksgiving of the 16th birthday of Meleane Vailea Jr. Ko uaki po pa mai whiawhini ko whawhia kwai. A whaipikau, Tankina Lolohea, kene whahoko, ai lot whawhitai, ka lot whamalo. Wai hoko sia, mai au sia, e Meleane Vailea Jr. e tau homofuru mahano. Tu me moa ke tau tau whakita ke ke o tua i he tau. O ne whai nā tau tolu wha hoko ia i he tau whakataha mai i he aho whakakoloa koe ni. Ke tau hanga o whawhita ia, ia te ia, ai tau hongo fulu maono o i tau nanga koe ni. Te ukore pe ke u whamalmalu atu i tau whatapu kakato o ostala o whaki atu. Me i he tau e whinelea i he whiafu koe ni. Kai atape mua mo ke whakamonu hoku koloa ko whainasi aki au e whamiri koe ni. Ko whatuloa pe ki he hawhai whekau i he whiafu koe ni. I kai ke ngata ai whatuloa whoku ki he tā hite tau mua o i kātoanga koe ni ko Meleane. I kai ke ngata ai pia moe ka whine eki o mau nau me atu i muan i he whiafu koe ni. Kai whoke tuku hawha malo ki koe uhinga koe aho ki a Meleane Vailea Jr. Ko ne au sia hono tau hongo furu maono i he aho hongo furu maono o i mahina whakaosi o i wanoa wataha. Watuloa i taha kotoa me whanawa ko e he ke hamata kule. Taha kotoa be o mou mea mai i he aho koe ni. Me tau whakawhiawhia ai aho o Meleane. Ki mua pe ke uto maha ki mesi. Pe me he wholofola e o tua. O atpe kore ka tuotoro. Nā tau whamole kai whaipiha tau loto. Tamai mafi, koe mau tamai whahewani ai fua. I he hoa koe ni. O mau toi hanga hake ki he awhiana. O whakamalo ki ho tataki, pia mo ho tauhi ki he whamiri koe ni. Tamai mafi o mau whiawhia mau ilo, o ia o sia e aho koe ni, o i ofa atatape ai awhiana. Pia i he ni pehe amnaki mau whakahawa ho wholofola. Tupe mua ke o maho lau marie no fo ia ia mau tolu. Pia i kai ke ngata ai, ai toko taha tau muka e aho koe ni. I kai ke ngata ai, ka koe kaunanga o ne au sia ai tau hongofu maono i he aho koe ni. Kai ke whangalo e o mātu o tata mok mau tolu ko toa pe o mau hi. O mai ho fofonga mo mau tolu i he aho koe ni aki aho lau gari. Tata, pia ke mua ka mau mui o ho whana. Mau kore na Amen First Christ. Ka ho mau whamu. Amen. O kata whamol pe. O kui kai ko hamia whaingo hua ke mau. I he mau e la koe ni muani. Ka neo ho koe ia, lau pe koe koloa, ai tā puaki ko whainasi aki au e he whamiri koe ni. I he whiafu koe ni. Koe mea koe whai aho, koe birthdays, o kui kai ko ha mea sisi. O ta tawa I pepe, tau ta,
ta wangea ni mangea ko e a faile ko e a o whakamalo ko e whakawhita ki he otua i he ene tataki i he ene tawi pea i he aho ko e o kupoko ai ta o pongo fulu maono o Mereane Junior i he aho ko e aho pongo fulu maono o ku whaina se ate ate tauronu o kono mahu inga ki he e tau whanau he kohono uangai a young person in a transition entering into womanhood i e tau taha i ka ke ngatai turning 16 ko e tau weni pai loa o kunau hoko rewa e tau taha no everybody, young boys and girls, they can't wait to be on their 16th birthday. Why? Because they can have their driving license, they can be on the road, and they can drive by themselves. And that's how sweet the 16th birthday is for them. Other people have other reasons for being 16 birthday. Koe tohi o koutou mai i he fiasi ko e ni maatau tolu. Haia i he tohi a te rita i he same i he te ao whanga furu mā nima. 145 of the Psalms of David. Koe same ko e ni, koe same o e lotu, koe same ko e ni, koe same o e whakawhetai a te rita i he ene whakahiki ai o tua o kune tauhi. Pea i he aha koe ni hange koe o mai, koe aha o e whakamāno ki ha aho piheni, koe aho whaele. Tu o Mereane pene wakai 16 years. The Lord has been so good to her. Not only to her, but for her parents too. A praise, a prayer written by King David. And so I will bring it to us today. 145 it says, Te whakahiki-hiki i koe ko hoku o tua koe tui. Pea te whakawhetai ki ho hua wha o laui puonga pea tae ngata. Te whakawhetai ki a te koe i he aho ko toa beti. Pea te whakamālo ki ho hua wha o laui puonga pea tae ngata. Hanga e te vita heni o ni tala mai. I will exalt you, my God, the King. I will praise your name forever and ever. Every day I will praise you. I will extol your name forever and ever. Great is the Lord and greatly to be praised, for his greatness is unsearchable. Talamai da tolhen, hanga ni te vita o ni hanga whakaha mai ki tau tolu. Whakaha mai ki familia o Mereane e o mātua. How great is this God that he has? Telling us on the first verse of it, it says, I exalt you, my God, my King. David reminded us today, it's not only his God, but he is a king. You all understand that we come from a kingdom who have a king. And when the king is having a kingdom, he has a time and he has all the right to share with the country of what he wanted to do with his kingdom. Every day I will praise you. Why? Because great is the Lord and greatly to be praised. His greatness is unsearchable.
The greatness of this God has been a part of us. Part of us because He created us in His own image. That's how great this God is. Not only that, but it says on verse 4, one generation will commend your works to another and will declare your mighty acts. I will meditate on the glorious majesty of your honor. Men will speak of the might of your awesome acts, and I will declare your greatness. One generation will comment on your works to another and will declare your mighty acts. Talamai ka tautol, e whakahoko me he tau tangata ki he tau tangata. Ai awhiona. I ho ngahi ngawe o wau ki he taha pea te nau whakaha ho ngahi ngawe o kurahi. Me he tau tangata ki he tau tangata. Nā wakai ai ki he Olympic na e whai. Pehi e wakai kua pai ki ai, sa ia he lele koe ni koe mita te au, pea moe lele koe ni oku whai koe a e lele a kau pe koe haa e mea koe. I he wakai kua pai ki ai, na e lele kau lele. Osi koe a lele. Ko wakai na o tau siau maalunga ki Amerika. Ke nau mau ai lele koe. I kai, tō Amerika me koula, tō me siliva, tō e a uhi whoko ki he bronze. Nā nau pihe te nau mau. Ka koe hea me mai hoko. Nā e tō pe mo Amerika i hau. Wai, nā e eke he kakai. Ka koe he uwakai ko ki ai, neo mana nau lava, o lele ko toape. Ka aku na aku wakai ko ki ai, I he taimi koe, o ku nau hanga pāsi ai koe he kau lele, ai akau ki he toko taha koe te lele. Nā e pāsi a koe. Nā e mau e siapan ai bronze koe. He koe uhinga koe. Nā e a po I lele I kia ki nau tō. A hono pāsi koe. Koe wa akau koe. Toka ngā Amerika ia ki he lele. Ai toka ngā Amerika ia ke nau malo. Kana e kai ke a ko I lelei, kia ki nau tonu, a hono paasi koe. Koe a kau ki e toko ta, ke ni whakahawa. Ai lele. Tala mai ka ki tau tonu, I he ni. Me he tau tangata e taha, ki he tau tangata e taha. Te nau hanga whakaha ho'o ngāwe. Ke ea, pia te nau whakaha ho'o ngahi ngāwe lai. E o tua, ko tau o tua, pe ko tau tu. Pea I he ne pehe, tala mai ka tau tolu, te lea ki hono ongo le le I lahi. O ho'o awhia. E sihova koe o tua, e sihova ko hoku tu, koe lotu ila a te vitu, o whakainasi aki a tau tolu I he aho. Tala mai ka tau tolu, pea e lea e kakahi ki hono malohi, o ho'o ngahi ngau. Kai ke toi aha taha, koe o tuata, ko ia haana tau tolu, ko ia au haana ai mama koe ni. Tala mai te ngau tala o whekau aki, pia moho ngawe. Tala mai ka tau tolu I he vesono walu, o kuanga le lei a Sihova, pia fono I he manawa ofa. O tō ohi hono hou hau, pia o kulahi, a ene a ofa. The Lord is gracious, merciful, slow to anger, and of great loving kindness. Ngai aha koe ni, o tau whia mao ke mao e kakai, o kuna mao ai ofa. O kuanga lelei a Sihova ki he kakai kotoapi to everyone, regardless. Ha peha tōma peha taha, o kuanga lelei a Sihova ki he taha kotoapi. Tala mai ka tātolu,
ke ke whakailo ke ngahi whoka o i tangata e ni ngahi ngā aue lai. Hange pe koe tala mai, me he tau tangata ki he tau tangata. Ne o atu ai o ngō mule nei. Besa no taha tonu o pehe, koho pure anga, koe pure anga ta e ngata. Pea koho o pure, o tolonga ia i he ngahi tau tangata kotoa pe. Your kingdom is an everlasting kingdom. Your dominion endures throughout all generations. The Lord is faithful in all his words and loving in all his deeds. Talamai ka tau tolu, koho pure anga, koe pure anga tae ngata. Tala te rita i he nea sia, pia i he ne ilo atu ki he kahau. Koe o tua, koe tui koe ni. O kuiai hono pure anga. Nea e koe te au lawe e ia. O tau tui koe e tonga. O kuiai hono pure anga. Koe tui te o kuiai hono pure anga. Pe au tala mai ka tau. O kune hanga o mai whakakakai. O kai ke tō ia a ene paro mesi ma apoi tō. Mere ane aho koe ni. Aho koe whanau o whahoko e te koe. Koe pure anga e otua. Koe kaha uri o kune tala mai ka tau. There is a coming kingdom. A kingdom for this God and for this king. Koe pure anga ia o tui koe. Koe tui te o kuiai aho pure anga. Tala mai ka tau tolu o kuhanga ngahi mata kotoa te ki a te koe. He koe o tua anga lele, o tua whaito tonu, koe o tua o kuke tau. Ho o kalawis. Ngahi aha koe ni. O tau wheinga ke tau maa. Haka kai o tau whaito tonu. Nau mea, nau mea ki nau. Pia e kai ni ngata. O tau io ke tau horo io tau maa. O kuiai ana ne, o kuiai ana. Tau nai na tau. O wa aton o sinora I hono hala o toa pea maa oni oni he e ngahi ngā ue o toa. O wofi a sihowa kia ki nau tō ko toa te ua ui ki he ene a whio. Kia ki nau tō ko toa te o nau ui kia te ia I he mo oni. Tene whai ki honi aki nau tō ko mana mahe kia te. Only those who fear him. Only those who fear him. The Lord is near to all who fear him and to all who call him. Pia alui ko e tau vesti ki a ko nyope. O ku whakamaui e sihoma aki nau tōru ko toa pe. O ku nau ofa ki a te ia. E lea aki e hoku mutu ai whakamalo. Kia sihova, pea tuku ke whakawhita, ai ka kano kotoa te, ki hono kuwafa, mā oni oni, o laui kuonga, pea taina. The Lord presents all those who love him. He will destroy all the wicked. My mouth will speak the praise of the Lord. Let all the flesh bless his holy name forever and ever. E family hea koe ni, o ta pōpō ia mai, koe loto, mo e whakawhitai, a te vita, o ne tala mai, ki ati tau tolu, koe o tua o ku tau hi, koe o tua, koe tui, o ku iai hono pure anga, koe o tua o ku whaito tonu, koe o tua o ku wanga rene, koe o tua o kune tauhi a ende ngahi palonesi. Taha ene ngahi palonesi ta tau tolu he a koe o kune hanga whakahok ai tau hoko fu maono ki a mereana I he aha koe ni. O whape mereana ke ki have a happy birthday and not only that, may the Lord bless you and your family.
I he taimi ko e ni, te kore pe ke mau lawa ki lalo, te mau hangata pokina, ai kaunanga ko e ni, I mua pe mau whai lewa e lotu wha osi, o e aho ko e ni, pia hoko atu lewa, ai tau pātonga. Iai pia kau whaiwhikau, te mau lawa ki lalo, iai pia kau ireta o kumou. I he haofanga ko e ni, mō kātaki o mea mai, e tau whai lewa e lotu whakatapui, o e kaunanga ko e ni, pia osi ko ia, pia te tau toki hoko atu lewa, o e whaos. Motong kata pemul-mul ke mau kui kai mau hang lewa o tabukina e tamai ai kauna o kuhaana ai aho ko ini to ko tupe to fakau na pe tau hi tau ni ma dia pe ya e tai te tau tabukina tamai mas ko ma tamai fa he banya sia ko ma to rin ko ka srani o mau I hawhanga koe. O mau I mo I he kaunanga koe hoko sia, hono tau, hono fulmanga. Nai kai ni whai mo fua I hala, kia te kia pehe he tamai mo whae. Ka koe uhi, koe tataki ai awha. Mau whano ki he lotu, a te mita o mai ma at mauto. E si hoa, ko koe toka tahapi. Ko koe pe koe o tua, ko koe pe koe tu, koe awhionana ki ngauhi ki mautoro, pe ang mau whakalonga no whakakaua ki mautoro. Ngahi ak mautoro, I he I misi to tonu o I awhia. Tamai masu mau hanga ki he whiah koe ni. O ku mau whie mau ke mau momoia te kaunaka koe ni. Amereani vai lea jibia ki he awhionana. Tamai mau ilo mau tolu he kai koe he kai ke leia pe ai hala whanonga ka mau ilo me a koe ni ko koe si hova koe o tua hanga tonu koe o tua ofa koe o tua hanga lele I kai ki ngatai koe o tua o kuke whanonga mai ki atu mapa pe a rea mo whewhe mau tono no ka mau ilo whakapau koe awhiona o kuke a o tua kia ki tuku kia ki mātua. Tamai mahi taimi koe ni o mau kore I he hiri atu o mau nima ki he uma o I kaunanga koe ni. Koe mau kore tamai ke awhiona mau mmoja ai kaunanga ki awhiona. Ia nasa puia sisi. O kaua, pehe ki he tamai mo whae mo whae. Ka o mau whakamalo ki ati koe I hoa tatana. Mau toi o atu pehe ki awhiona. O hange koe loto, mo whakamalo na ki whikau na Moses. Ke ne ave ki ha ero. Tāpo ki na aki, ai whamiri o Israeli. Ke tāpo ki I koe e sipo, pia te tau. Ki fofonga mai, a fofonga si hova ki a te koe, pia ni hanga o mai a ene ara ofa.
ke hiki haki a hono fofoma pia ni hanga o mai ai nonga mo e fie mari ke ate koe. Pea koe kirisa tau le ko Jesus Christ o whai atua me ta mai ke ho lau mari e mami no whape mua hau mo o whai i he kaunanga i he o mātua i ak mau tolu ko toa pe ko ka se ngani te he aha tolu pia pihe ke kakai ofa ko kepe pia o na hingi kai whai pe o te mata. Amen. Meleane Maria Junior, ko whaiwhikau Tankina Lorohea. I hana whahoko ai lo whakapui, he ausia, e kine mui koe ni hono aho whaile. Before we continue our program, I just want to lay out some house rules. If you're interested in any additional drinks from what's being served on your table, you're more than welcome to. Just at the entrance of this reception centre room, there is a bar outside, so you're more than welcome to use that. Just letting you know if you're not sure as to wanting more drinks, you're more than welcome. Also, our restrooms, for those of you who are not aware of where they are, please, they are here on my right, towards the corner over there. There's the ladies and the gents. I he taimini te tau hoka kai te tau hoka. Ko le hei nyongo oku te kiai e tuwha mai e tau mea tokoni. Ka te tau hoka i pe tau tohe taimini kono tāpua ki i o mea tokoni. Tau ki hū mai ai peia e te taimini ko ia. Ko le hei ki a whaiwhikau Stephen Finney, ka tāki ka ki hanga o tāpua ki mai ai mea tokoni ko ia oi ahoni. Ke la roto. O tua mafi ka mau tamai ka hai mani a Fiona. Mau kau whakataha i he eohia o e whiawhia i a koen i he Elsia, Meleane, Mairea, Junior, ai makamai reo nene mo'ui. Mau whamaro, mau kau whakataha koe whamiri koe ngahi maheri koe kau taurait. Pea i he hoa koe ni uia e whenarau ko tuku he whamiri mua ia te kumau tolu. O mau loto ia ka iloa e hoa eiki, ka mo a taurait, ka mau maanea i he ah koe. Tumo ke maa i mua maalo ki whai ho mau ngahi whatongia kia te koe, ka te he ho mau ngahi whamiri. Ia sisu o ao ka mau whamui. Amen. Ko whaha mai dinner will be served. Ai te tau hopopa te pe tau kokalama. Ko e uwaki lea ko ia o e whiawhini. Ko e lea ia whaahi tamai ko ia a Meleane Maria Junior. Ai ia ko e whahi tamai a whawailea. Ai ia e whahopa ko e Aisake Kurupola. Ka ko e whiawhini ko ngā ia ko ia e whaiwhikau pita pua. Our first speech for this evening is from Alpha Bailea's father's family. That's the father of the birthday girl. Will be represented this evening by Reverend Peter Pua. Api ko kau pia silai he api ko matu ai tau
pe to me te ai pe me vilata tapu mo e tau ta e o tua o e unimaro lo da tau fatu mo e universe e a ko tu i langi o langi mamani pe mo lo funua fata hen ki he tau mua o i katoa ngā e aho ka rono wha fata hen ki he urumotua tapu ki he taulai ki hana e aho ya muha whaalu watou fata patu tutua kakawa tapu ki he tahine o utuku ngai ai taulono koe a koe ni tahine ko mea me mahunia ta pe mua e hi motua sewaniki e otua pe moe talat e whafofonga ia ai whatongi a rea wa a koe ni whamore more pe o whakatau katea e whatongia a ko whakatulo watu ki he kai ngā pia mei he moro kaire e nai whatongia ni o na oe moro kaire ka nā ne toki pāsi mai fuka whawhitai pege o tua wege o mahak mafu kai lawa pege tongia e whatongia a koe koe aho e whanau i koe aho e whakawhitai ai fuaki hamo ui fo'o ki he mama koe. Koe aho e PFTI, koe aho e tau whakawheta, ai tauhi e he otua ai mo ui oa oe ki he tau koe. Koe aho e malai. Koe taru grele mai he whiawhini, wakai holo ki ngahi fofonga, te awe ngahi whehui o talamai pe ko ilo i nau tolu. Manatu ke herea e motua kotu ki he ki talavou i nuku alofa. Hao tau kai e ki motua nei hao mei kotu pe a eke pe motua kotu ki talavou koe ni. Ko ha se misi pe a ki talavou nuku alofa. Ko e kukuia. Tangi tangata eki nai toki hau mei kotu. Tanga se mis, ka alo tokoto i whaitoka pa alu mohono fofonga tokoto moia i whaitoka. Ka ua te ki hau whie nuku alofa kai pāpā ki mai i misi o se misi kotu i a koi nuku alofa. Rere mai he ahoni pia wakai holo ke ngahi fofonga. O tā koto e tau whanga kui whaitoka. Ka ku tau ki whanonga be. Moe ngahi fofonga ko ia, oa mai ki e ahoni. O whamalo heni ki awha, malo e toka i. Koe tau kete koe ni, koe rere mau pe ki motu, mau sias whataha pesa sa awhitu, pe a whawhita e mau whoki malo tu he ahoni. Koe whakakolo ai. Koe api ko kau, koe api e au nai tutupua awhau. Koe api e kau fotu, kui hene kau whewhine koe nipe kau fotu. Ka tuku ke utongia e whatongia o rikiriki, he ahona. Koe awa nai awa atu po uruaki, ai tau i o velata. Koe uhinga ia e taanga a tongo reka e lofia, lesi hono wha. Matuahi i he api ko kau, sila i he api ko matua e tau. Peto vete ni velata. Koe tau o velata na e kamata me kau whaos ki matua e tau. Pe osi e tau toa. E koe kuku e koe. Na e awa e ko uwaki e tau tahi. Na e awa na e kai whaia, na e kai whaia fua. He neo mo nai hau pe o wa mahanga me uiha. Pe hau po mo tau te hina pe mei kolongatata.
Kana nau haka e loto pe. Na nau haka pe mo rewei wana loto I he ofa pe he tui tonga ki welata. Wau ki a pokatau ki e ua. Koe api ko one mato, osi pea one mato, hoko ate api ko kau, hoko ate api ko vai ko lupesia. Kei tu pe sa afitu wai, fokotua pea apa e apa tau pe, kau fotu, ona war fatau tau. Kau hala ki tahi ku kau ia, ala to ngata he hala roto, hana mama tu kai tau. Koe mo apia nai whaia e tau I, o tonga, pea vete ai pea vete la tau. Kana e hui ngā koe nai ui e api ko kau. Koe hui he nai, hawa mai tau tahi, pea nau hake mai I api koe ni pea mono whanga. Pea nai whaia e tupo ura ke whono, whakaosi pea o tau ia me la tau. Pea koe rea ia nai whaia e tupo ura ki he whataha koe ni pea koe whono koe. O pau, ke mo whakapapau I mai henu, o tau kau moani, ka tau toki o tau a me la tau. He ka pau te mo whapapau mai heni ku tau kau moni o toa ke lata ia. O ka apia nai whaia e tuku pā e tau toa e tau tai. O whamoni e nau kau. Mene ana, mana tu iku haiku. Ahon, I tau toa e sia masari. Tau siwa I te heulo e mama keki. Ka koe rea koe koe manatu, koe kia ne kākunga ana ki ahoni. Koe kia ne kākunga ana ka pōpō. Ka noa ia ko hokōhiri na fōu mai ai ho whanga kui, o whangata mai, e mere ane he ahoni. Na kai ngai whai o fua e hao, na e fōu mai ai a awha. Hara na mau fōu, ki kai ki he ahoni, na mau kai hamu I motu e ako. Mandu I hoiku. I tonga e ahoni na hanu histori, e koe moui mana tu e moui whaatua. Ane rei he tohe he o tua, ahi hono ni maa he whikau e hama furu. Manatu, e tau he sāpate te maa no, e koe urunga ma whaatua. Ai mui manatu. Whanuro atu. E tutuanga kawa. Whamaro atu. Whawafunga. E whamiri tamai. Awha. E ua e katea. E tamai e mo whai. Taimila he utau tue. E tala e whae tamai, e whewhe whae whae. Whamaro atu tutuanga kawa e tau tau. Whamaro atu e kātaki. Whamaro atu e ofa. He tau heti koe. Ahoni u whaia e whia. Tuo siwa pego ki whawhonga mereani. Whoke mana tuki motu. Ngahi tūnga whā. Uku kei tawhe pe haranga toto I kau. Uku kei tū pe. Ai ngahi tūnga whare enda uku kei tawhe pe hono haranga toto. Ke mereane ai he ahoni. Mereane lahi e koe wha. Toia e mereane taha. E taha ia ngahi Vaskola o Brisbane ko urere mai mei ai. E toi taha pia e mereane. Pia mei he Morokaile. E koutui koe halanga e mereane. Koe halanga Tāpuaki. Halanga Monuia. E mau Pōpuaki tala Monuia. Me api ko kau. Me halanga toto. E mohono o tāla. Mohono whakataro tāla. Mana tui koe tau I he ni ke tau kau whataha. Tuku e laua e kakai ukai ke tau kau. Koe tau kau he ahoni ke tau tuku whataha. Merea ne koe ngata ngane mo ui. Koe tau kau ono pātolo aki, pōpō, na moa I ho mo ui.
O wia e aho to e tari mai koe wataha. Koe tau kau whataha. Ai ongo whaapiri. Moe si asi e pātoro ake o kwhai. E whakatau ai e o tua o hala whanonga. E ki hoko ai ne wholofora. E tūhuru ki hoa e pia māma ki o hala. E ki heo mo whaapiri ke tau whapone ahoni. Tau kau whataha mo meriane. I he wholofora pia mohono lotu. O pātoro ake ai ne mo ui. Me te whanonga o taimi ki tāni ki lewe malanga kau te tau atu. Kamalo atu ki a whewhikau pita pua he whapongai mai a whamerita mai a wha. Kahiri e ni te tau hoko atu ki he lea honoua, ka kahiri a e hoko ai ki he wau keke o e whiawhiri. Pea ka hiri le mai a te tau hoko atu ki ha lea e taha. Pea lea e ua nai. Pea tau tau hoko lewa ki whame i te koia o e whiawhiri. Aia e kamata pea mo whakaawa ia e whiwhine o paana ai aho e aho ni. Ko kore heni i he lea hono wā. Ko lea ia he whamiri tamai koia a Silivia. E whahoka kuia e pōmima o la sala. Ko le pe mo me o fa mai ata o te no a fa te mo ka ta mo to ko ni ke le fa pa te to ia si ko na te ku ia ko e ho pu mo ko pa o pu ma sa ko e tum ma tu si dia ko ta mai si dia o ruahi ne tamai ana i he tangata e ki. E koia ku ramaratu no sidia no whakawa kita ki Patunian. Waki pe kumawaki e rea. Koe tuka whamalo ki he familia o awha, ki he whaki e Sirimia. Mai ia tamai a hami, tau whiwhia ai, kono maalari, ai au sia e reane, kono tau hau maa. Pekei te lage e lahi atu pua, koe te lage atu pei e matai whika koe tahau. Ua ki te koe te urawe ki he taha. Koe taha urahi o ngahi ui whakawhika. Kara mono ngahi uhinga. Te kamata kumi o waki. Koe taha o huinga na iai ai kamata anu. Iane na iai o kamata anu. Te koe ono o huinga ia koe kakata. Ko whika plato. Ko ia o ku iai ai whia wha lau he kau pālangi koe Sweet 16 e ku ke ngerie. E ka koe wharei whakapui atu a koe reane tonga nue you're not sweet enough. You still hang on to your mum in there. O kuia e whaosia ki e ku pōpōu ki he ahoni. Ai lawe ai tokataha he teosia Dr. Susan Eggert. Upehe. Fully human, fully alive. Ai o upehe. Poke. Tangata kakato. Whiwhiri kakato. Pea kuke longo mo ui. O whawinga ia,
Koe whanmea e tau ngā tau koe ni. Aia hune purei ai tāmatau ma whitini. Aia ku maku ia he au mai. Koe ai e leane, koe taimi no whainata a pito, tau sio ki e tō tupu ngai a honi, te tū wane te lai. Ka o mawira ke mapurei o ngo, ua ki ia, ua ke control, Koe ia koe whahasi pe ki tō puka koe neane, ake sāme ua tonu o tauhia si hoa pe kalik masika. Koe ia koe tāna pe ki rea, te kore ka nāu o katau. I he taimini te tau hoka kai ki o wau keke. Ki he patongi ai whawhae. Ke whahoka ku ai o wau keke o e ako ka tonga koe ni. Kata ma whakti ka e lama mai whawhae o whahoko patongi ai. Kua mau mali mai whawhae koe a Meleane. Ke whakahopa te wawe keke ai a whakahopa tuia. E te hina o Sirimia, ko Saverina Sigmenti.
kamata anga o ka kuana ko i. Kai atamu au e whakahopo atu, o whakakato, i whakongia, e si ngāi whae na siwa, o mene ane, Jasmine Wainea, i e ahoni e tūtua raka wā. Koe ahoni, koe aho e whare i atama, koe aho e tiefia, koe aho e whawhikai. Ke ki, e tau e tō whare mai ko ui a mene ane, ne toia o sia mai ai, ai aho whakakoroa koe iu. Jasmine Wainea, o piki akia, ai ke e tonga ngau te au. Happy birthday, ki he pepine birthday, ka taki pe he ki tono koia, pamole mole, ka ai mua ai happy birthday, ke tau hi ai happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear me. Happy birthday to you, happy long life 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 to you. Te tau hoko atu, kai kore a te mua. Lahi pe te moikina ai whanawhae ki whai pe ki tōna no ka koe taimini. O kore pēni mua ki a mene ane ki la ka taki mua ke lava mai ki la loni ke whai pe ki whaita. Ki mua pe ato poko atu ai poko lama, ke whake ngani ke koe ni. Ka tape mele anu. Birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you, happy long life to you, happy long life to you, happy long life to you.
Kotumangi, Oikeke, Amelane, Chesmi, Bailea, Niki Akio,